Nigo abasacha babere b'emiaka ya igatwa marogoba orero babekwa biara ase omochie obosongo na abaofisa b'ekiombe keria ki'obotuki kia DCI. Eye magega yabarabwo gokagerwa gotwara ekoti order y'oborimo na koenana chititle deed chi'oborimo gochia ase abamenyi b'omochie obosongo. Koreng'ana nomobisa oyio bwa amaremo nigo agikeirie eng'ana eyio na goteba buna ng'a onde bwensi orachie gotoka ase oborianani bw'amaremo gose oborimo bw'amaremo nigo arachie koimokerigwa egetambokero egetindi kie richiiko. So oyo kobwati iga nekero ataka kororekana ng'a tari gokoperate na land registrar yabetereria ng'a torangerie abasigari, abasigari bachire aa batokonyire na mara aange abanto abange bagocha na obonkondi bwabo twaa tokobwatana na abasikari aba ase eng'encho yokobatuka mono. Ntobwati ngochia ogotuka goetania korigia chidocument tobwate aa, ekero twamoboria gose nabwate title eye, eyange goteba ng'a tabu na na tabwa tabwate, omogisangi oye barenge komo, ekero twamoseria gochia isiko akoirana twamosaba ng'a ng'ange title eyio, nabo anyereria o eyo omonyene oyo orikeire title eyio ogokana ng'a tabwati title eyio, lakini iga achire ecourt order emoe title yende. So abwo na obotutukanu bwabo goikera bono twatebire ng'a. Abanto abange babeire bakoriegwa ase enchera eyemo, mwarikera nomonto omogondo, motarachi gokora, ogende botwaria, obeka chibicha chiao, ebitambulisho biria mokoenana, otarasaini, ochiire kando kando, ogenda polisi ng'a naetwe title yasirire, ntangasere ng'egwe eyende. Bono obo nobobe bwagenderire ase omochie omogusi ase amatuko amange, togoteba abanto baito kamoranche kamokogora omogondo ritang'ani kora esachi. Na bono iga gotanga ebinto ebio, naki gekogera togotaka ng'a omoonia achiche tomorore. Oyo iga kuringana nomo oyominto omobisa orenge aa, if konya ntarachicha aa, natagete korangeria omonyene achiche, tachi gochicha. So iga ekero ekanyorekana ng'a obokondi mbore aa, naki ekogera omonto omongwana oyo abe aretwe ekoti, mokaye akarika estatement entambe iga omoregistrar orenge iga iga, goikera omo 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 omoteja oyo okorokwa Thomas Onyiego aeretwe ekoti. Bono uchunguzi negenderere na gochi kogenda gochia motwe, ntomanye ng'a ekina nkiaerete, onye kiaerete, naetwe etitle ende, onye onye oetwe etitle ende, ecourt order eye ere aiga, neye obomaene gose neye obobegwa. Abanto baito, erende na abanto ababe babuchire aiga, chibroker chire etown aa. na abanto bande bagokong'aina, ninkwaererie egasi yao, kwanyora koreta etaito ere y'oborimo, gose kwagura omonto omogondo.